Бөхтияр, һин бит Өфөлә конференцияла. Әллә күҙемә күренә инде. Кисә генә «Звездные войны» фильмын ҡарағайным, шунда ошо голограмма килеп сыҡты, ә унда ысын кеше. Әле температурам бар инде. Температураң юҡ. Бөхтияр, һин ысын студияламы әллә? Әйе, Юлия, барыһын да һуңынан аңлатырмын. Тапшырыуыбыҙҙы башлайыҡ. Голограмма. Нисек? Ярай, башлайыҡ. Сәләм, ҡыҙҙар һәм малайҙар. Хәйерле сәғәттә, дуҫтар. Эфирҙа йығырлы хәбәр тапшырыуының сираттағы сығарылышы. Бөхтияр, ә һин балалар үҙәгендәге мөғжизәне күргәнеңме? Юҡ, ниндәй мөғжизә? Эх, Бөхтияр, Өфөлә йөрөп ниндәй матур тамашанан ситтә ҡалғаның. Әйҙә улайһа бергәләп ҡарайыҡ. Балалар баҡсаһына йөрөгән бәләкәстәр араһында бындай мөғжизәле фестиваль беҙҙең ҡалала һәр ваҡыт булып тора. Быйыл да ул бик матур үтте. Сәхнәләге сайғу кейемдәр, үҙенсәлекле сығыштар был сараны ысын байрамға әйләндерҙе. Бәләкәстәрҙең сәхнәләге сығышын әсәйҙәр һәм атайҙар, өләсәйҙәр һәм олатайҙар, апайҙар һәм ағайҙар ҡараны. Тамашасылар һәр сығышты алҡышлап ҡаршыланы. Уларға бигерәк тә Аделина Йылмөхәмәтованың дәртле бейеүе оҡшаны. Кескәй ҡыҙыҡай Алтын ҡасабаһындағы Алтынай балалар баҡсаһына йөрөй. Был юлы ул Бразилия бейеүен башҡарҙы. Аленушка балалар баҡсаһынан Ангелина Мельникова йырларға ярата. Шуға күрә лә ул буш ваҡытында музыка мәктәбендә йөрөй. Подсолнухи ансамблендә шөғөлләнә. Ә бына япон ҡыҙҙары бейеүен башҡарыусы бәләкәстәр Ҡояшҡай балалар баҡсаһынан Аделина Махмутова, Наҙгөл Харисова, Узаян Марина һәм Әмилә Халикова фестивалдә бик матур итеп сит ил бейеүен күрһәтте. Бәләкәстәр фестивалендә ниндәй генә сығыш булманы. Кемдер бик оҫта итеп заманса эстрада бейеүен башҡарҙы, кемдер гимнастика күнегеүҙәрен әҙерләгән ине. Һәләтле балалар сәхнәлә һис кенә лә ҡаушап ҡалманы. Инегеҙме? Эйе. Сәхнәгә сыҡҡанда ҡурҡманығыҙмы? Я. Ҡалай батырһығыҙ? Бөгөнгө конкурста һин нимә эшләнең? Шпагат эшләнем. Һиңә шпагатҡа ултырырға кем өйрәтте? Үҙем өйрәндем. Был көндө балалар ижады үҙәге бәләкәстәрҙең шат тауышынан туҡтауһыҙ гөрләп торҙо. Сибай таланттар ҡалаһы икәнлеген ысынлап та иҫбатланы улар. Мин бейенем конкурста. Һиңә был конкурс оҡшаймы? Эйе. Һиңә нисә йәш? 6. Бөгөнгө конкурста нимә эшләнең? Танцевала. Бейенем. Миңә 6 йәш. Һин бөгөнгө конкурста нимә эшләнең? Бейенем. Һиңә бөгөнгө конкурс оҡшаймы? Эйе. Бүгенге ҡош юлы бәйгеһе балаларҙың һәләттәрен, дәрттәрен, таланттарын асыу маҡсатында үткәрелә. Уны Баҙлауыҡ балалар баҡсаһы яуаплы һәм ойоштороусы. Юлия Хәмитова, Алик Ҡадыров, Егорлы хәбәр өсөн. Афарин, бәләкәй генә бигерәк һәләтле дуҫтарыбыҙ. Уңыштар һеҙгә. Бөхтияр, һөйлә әле, нисек килеп сыҡтың? О, бик шәп! Юлия, шулай да тапшырыуыбыҙҙы дауам итәйек. Әйе, бына тағы бер хәбәребеҙҙә мода күрһәттеләр. Мода? Шулай, Бөхтияр, Зайцев, Юдашкин, хатта Пьер Карден да ары торһон. Ҡыҙыҡ. Аҡбуҙат балалар баҡсаһы коллективы экология йылдарына бик фәһемле сара иғлан итте. Уның шарты буйынса ҡыҙҙар һәм малайҙар үҙҙәренең ата-әсәйҙәре менән бергәләп төрлө кейемдәр уйлап сығарырға тейеш ине. Иң мөһиме, был кейемдәр ташландыҡ материалдарҙан әҙерләнергә тейеш. Конкурста ҡатнашыусылар фантазияға бик бай булып сыҡты. Улар кейем тегеү өсөн төрлө ҡағыҙҙар, полиэтилен, пластик һәм башҡа кәрәкмәгән әйберҙәрҙе ҡулланған. Һөҙөмтәлә бик ҡупшы костюмдар килеп сыҡҡан.
Табигать төпһеҙ ҡаҙна түгел тип ҡуҙыттар. Был сара менән улар табиғатты ҡәҙерләргә һәм һаҡларға саҡырҙы. Юлия Хамитова, Радмир Таңғолов, Йәйғырлы хәбәр өсөн. Афарин бәләкәстәр, бына ниндәй оҫталар бар беҙҙең ауыл Аҡбуҙатта. Бик шәп, буласаҡ модельерҙәр, сәхнә йындыҙҙары, киләсәктә шәп кейем коллекциялары менән һоҡландырыр әле улар тип ышанабыҙ. Ә беҙ ҡыҙыҡлы яңғыҙҙар менән танышыуыбыҙҙы дауам итеп, моңло яҙмаға күсәбеҙ. Яҙғы каникул ваҡытында Тамыр телеканалының иң шәп медиа проекттарының береһе булған Суплар конкурсының беренсе туры үтте. Был бәйгелә республиканың төрлө район ҡалаларынан, хәтта Силәбе өлкәһенән дә 70-тән ашыу малайҙар һәм ҡыҙҙар сығыш яһаны. Сәләм, үҙем менән таныштырып. Мин Ярмөхәмәтова Ибраһим, Гөләлет районынан Абрах ауылынан килде. Конкурста ҡатнаша уҡыймы? Әйе, оҡшай. Сулпыларға килдем әле, бәйгелә ҡатнашырға, клубтар менән бергәләп, сәмләнеп ярышырға. Ойоштороусыларға ҙур рәхмәт, бәйге мөбәрәк булһын, еңеүселәр күп булһын. Мин Стәлтәмеш ҡалаһына Айсулпан Хасанова булам. Конкурста ҡатнаша уҡшанымы? Әйе, бик оҡшаны. Ҙур рәхмәт, уңыштар һиңә. Шапан, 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 шапана бар беге. Йондоҙҙарға ҡушып, ебәҙә ергә сәләм. Шатлыҡ ебәҙә ергә сәләм. Өсөнсө июньдә Сулпылар йырының конкурсын етәкләйем һәм унда редактор булып башҡарам. Һеҙгә ҡыйын түгелме? Юҡ, ҡыйын түгел. Бигерәк тә бына шундай һәләтле һинең кеүек малайҙар, ҡыҙҙар килһә, хатта бигерәк бик оҡшай. Конкурста ҡатнашыусыларға һеҙҙең теләктәрегеҙ? Теләктәрем шундай, оялмаһындар, ҡурҡмаһындар, ҡыйыу булһындар. Әгәр уларҙың күңелдәрендә йыр-моңға ҡыйыу йәшәй икән, килһендәр, рәхим итһендәр беҙгә. 5 йәштән 15 йәшкә тиклем йыр-моңға ғашиҡ үҫмерҙәрҙе көтәбеҙ. Рәхмәт. Роза, роза, гөлü gülü, kim olanı minen hinne. Onu da almayım, roza gülgeyim, roza gülgeyim. Roza, roza, gülü gülü, gittuğun yaşlarında. Onu da almayım, roza gülgeyim, roza gülgeyim. Onu da almayım, roza gülgeyim, roza gülgeyim. Ниһайәт, бәйгенең беренсе туры тамам. Дуҫтарыбыҙ һынауҙарҙы нисек үтте икән? Бәхет ҡошо кемдәрҙе һайларға булды икән? Был һорауға яуапты БСТ каналының Сулпылар тапшырыуынан күрербеҙ. Бахтияр Мансуров, Йәйғырлы хәбәр өсөн. Бөхтияр, бик шәп яҙма әҙерләгәнһең, афарин. Рәхмәт, Юлия. Дуҫтар, таныш булығыҙ, Сулпар телевизион конкурсында ҡатнашыусы, әлеге ваҡытта икенсе турға әҙерләнеүсе Бөхтияр Мансуров. Юлия. Бөхтияр, мин һиңә бер нисә һорау әйтәм, һин шуларға яуап бирәһеңме? Ярай, ниндәй һорауҙар? Бөхтияр, һин ҡасан йырлай башланың? Бәләкәс саҡта бик ныҡ илаҡ булғайным. Өләсәйем илаҡ бала, йырсы була, тип әйткәне иҫемдә. Бик дөрөҫ әйткән өләсәй. Бәләкәй генә саҡтан йырлай башланым. Ә ниндәй телдәрҙә йырлайың? Испан, инглиз, чех телдәрендә йырҙар башҡарып, бәйгеләрҙә гран-при алғаным бар. Тыуған телемдә лә йырлап, үҙемде һынап ҡарарға булдым. Суплар конкурсында ҡатнашыу бәләкәй саҡтағы хыялым. Ә конкурста ниндәй йыр башҡарҙың? Радик Юлякшиндың «Роза» йырын. Миңә был йыр күңелле, дәртле булыуы менән бик ныҡ оҡшаны. Ә инде Суплар бәйгеһендә был йырҙы йырларға миңә үҙебеҙҙең Радмир Таңғолов тәҡдим итте. Ә бәйге оҡшанымы һиңә? Әлбиттә оҡшаны. Бик дәртле, һәләтле малайҙар һәм ҡыҙҙар ҡатнаштырҙы. Икенсе турға әҙерлек нисек бара? Бик яҡшы. Икенсе тур июнь айында буласаҡ. Уңыштар һиңә, Бөхтияр. Рәхмәт, Юлия. Ә беҙгә бирелгән эфир ваҡыты һиҙелмәй ҙә үтеп китте. Хушлашырға ваҡыт етте. Һеҙгә яҡшы кәйеф, уңыштар теләйбеҙ. Күңелле, шәп, сағы эфирҙан ситтә тороп ҡалмағыҙ. Беҙҙе арарға онотмағыҙ. Киләс ашҡанға тиклем. Һау булығыҙ! О, Бөхтияр. Алло. Сәлам.